Zasady brudnej gry ulicznej? Serio? Zasady na ulicy? Jakie kurde zasady? Wiesz, właśnie takie komentarze jak ten utwierdzają mnie w przekonaniu, że wielu instruktorów systemów samoobrony jest mistrzami teorii, ale w praktyce nie do końca rozumieją, czym jest realne zagrożenie. Brudna gra to może być w ringu, gdzie sędzia coś przepuści. Na ulicy nie ma żadnych zasad. Zero. Albo działasz, albo leżysz. Koniec. Jeżeli wybieracie szkołę walki, czy to karate, czy krav maga, czy defendo, obserwujcie uważnie swojego instruktora. Technika może wyglądać pięknie na filmach, ale nie chodzi o ładne kopnięcia i choreografię. Chodzi o to, co zostaje w głowie i co zadziała, kiedy życie jest zagrożone. Widziałem w życiu niejedną sytuację i wiem jedno. Nie będzie czasu na zasady, nie będzie czasu na brudne gierki. Będzie tylko decyzja przetrwać. Dlatego pamiętaj, nie kupuj pięknych opowieści. Kupuj skuteczność, bo na ulicy nie ma żadnych zasad. Kropka. Os.